Yorùbá ní àìrìnjìnà làrá bùkẹ́ ọ̀kẹ́rẹ́. Ẹ farabalẹ̀ ẹ wá ohun tí wọ́n ṣe é ṣe ní ìlú Ṣàkété lẹ́yìn ikú bàbá wa àáfàá àgbà ìmáàmù tó papòdà náà pẹ̀lú ìwà rere tí bàbá yìí fi sílẹ̀. Ẹ bá wa ká lọ. Salamu alaikum. Gbogbo ẹbí dúró, owó fi dàbí ra. Gbogbo ọmọ dúró, owó fi dàbí ra. Gbogbo ẹbí ẹ ṣe ọbàjẹ́ kọjọ́ jìnnà. Alájà Abùsálà. Ibi ẹrù ti wá, ẹrù ti padà sípò. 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 Gbogbo ẹbí dúró, owó fi dàbí ra. Gbogbo ẹbí dúró, owó fi dàbí ra. Gbogbo ẹbí ẹ ṣe ọbàjẹ́ kọjọ́ jìnnà. Ṣé bàbá èèyàn ló ṣàǹkígbe kó tó kú? Ṣé bàbá èèyàn ló ṣàǹkígbe kó tó kú o? Ikú alálàbí ikú ìfà. Ṣé bàbá